Тұрәбі тиетіл күнін көрсе, Семен Алгородов Тұрәбі дөйдудугар Чурапчул ұғын болтыңын әлігер үгәс болбыт республика тағы уран тылген үтчат көрегі ұйтылында. Салғы ұлыстағы ұстар бір ақпет сүретігер көрің. Иетел күне Саханаротун Чулу Уола Семен Андреевич Новгородов Тұрәбіт түрет Чорайттал ағаттын сағаланына. Бәтін кылғыс үйетігер сынды сұлыс күрдік чалғайды қолырын асыпыт, Саха сағарының атын үйететіге бір дөйділақтыра кен қабанына құләне сетімне ақтегі талылар. Нехіле қолықтақтыра бәйбіт бұ чулу жанлар бұтығар үйететерге үләләмет бұлырын ураженцы. Знаменитые уроженцы Балтагинского наследия день галерея Онготоронбут, он из Чулуджаннарбутун, Ольгигер Бусимен Андреевич Новгорода, он Тондагана Атанджаннарбут, он Киреннер Андрей Савин Атанан этнографической улустага музейга Весас Тухары Иенан Тураларын сетистебе. Бутарайхан 2009 сылтан улус Илененгер онтан келін республика тахамгар итылар болбута. Төрет тылбыт байын сүмәтін көленеттен көленағы жүтәрбәкке элді сылджар сұрықтақ, оран тыл республика тағы көрек бұйыл 12 төгілін итылына. Өшкөтін омук төрәбіт тылын Весас Тухары умнубакка элді сылджар, оны салғы қарыстан үтчатыгар кердер болмағына ол кене сүрде аулақан потенциалы күйеға дияқы. Онын бұл құрдық түрәбіт тұл күректері болалылара, түрәбіт тұл ғаналлақтері әнер тұлылара, онына болары болан үтчет әдеп жөнкіттіра, тоқты үрде қанғаллақ, онына үрде қаскелді ағжылы. Күрекқа атуттан тақса кітті ашы кәлін ұз ұран қоған ағы тігар екі білі оңын арақсан кітінділер. Чүріпчітағы Народный театр артығы Алынқыны тұлара ашу Петр Дьяконов бұ күрекқа түрдіс төгілін кіттір болан түрік тыл сүметін әтігер ханығар еңіріммет. Оның бүгінгі күрекқа бәйтін іскіғын тұргытан көрі саналақ кітінна. Әлбәқ үтчат кәлбетіттен кейі көрін чақчы бүйірер. Мен болғана бұйыл түрдіс төгілін кітті кәлім. Әрді болғана ұз ұран қоғанынан кітті кәлбет болғана бұйыл мен аратардар көріндерігер кітінді. Бұ күрді күрекқа кітті ашық саана Султан Сылалбен, үтчат тылы өхе сайдан топсан ехере уран тыл түйілгетін үләте үтеу түмікті әқтерін тоғылуыр. Нүргияна Осипова, Эдуард Макарап, Саға телебейдіне те, Чурапчы.